Бжыхь схурт си адэм щӏыгъуу. Сабиигъуэр сэ страхауэ къэслъытэжт имыгъуэу. Мы ӏуэхум зыкӏи си гур химыгъахъуэт, ауэ чылантӏэу къагъэшт си пагагъэр. Щызухуэрти си пщӏыхьхэм сэ чэщанэ, бжыхь хунырт къысхуэнэжыр нэхур щамэ. Си адэм ибжт захуагъэм я нэхъыщхьэу балигъ сыхъухукӏэ си пщӏэнтӏэпс мыгъущым. Бжыхь тхурт си сабиигъуэр хэдухуанэу, ӏэнэ лъакъуищыр къигъэувыхукӏэ нанэ. Чыхэр хуэсшийт си адэм сигу пымыкӏыу, абыхэм сышэсыну си нэ къикӏыу. Си сабиигъуэр апхуэдэу мыкӏуамэ, гъащӏэр иджы хуэдэу ӏэфӏу зыхэзмыщӏэнкӏэ хъунут, жеӏэр усыгъэм и дахапӏэхэр пшыналъэ гуакӏуэу къэзыгъэлъагъуэ, цӏыху гъащӏэм и купщӏэр псалъэ зэгъэкӏуахэмкӏэ ди пащхьэм къизылъхьэ усакӏуэ Ацкъан Руслан. Псом нэхъыщхьэу къилъытэр щӏэдзапӏэрщ. Къалэн гуэр уи пщэм дэлъу ӏуэху зыщӏэбдзар и кӏэм нэгъэсын зэрыхуейм ухуаущиймэ, къыпхуэмыщӏа щымыӏэу ебж. Зэи и нэгум щӏэкӏкъым Ацкъаным зы унагъуэшхуэ хуэдэу къыщыхъуа Ерокъуэ къуажэ цӏыкӏур. Куэдри и усэ сатырхэм уащыхуозэ и гукъэкӏыжхэм. Гукъэкӏыж нэхухэр зыхуэпэж уэрам. Нэгъуэщӏу уахуэпами уахуэхъуэжкъым. Щыщатэр уи плӏанэпэхэм сэращ, хигъэкӏуэда гухэлъхэр къыщӏыхьэжу. Мо унэ лъахъшэм сфӏощӏ сыфӏэпсэкӏуэд. Езым щыдэжынэншэу зыри щыгъкъым. Абы сыщыпсэуащ зы зэман гуэр, сыщыхуэмейм псэупӏэ, ещхьу жьыбгъэм. Сыкъэзышэжым гъуэгум сытришэжт, нэху сыкъекӏыху бжэӏупэм къыщызэжьэу. Псэм ӏэкӏуэу къыдэджэгу а гъуэбжэгъуэщым. Си унэм игу щӏэныкъуэр зэхэсщӏащ, езым щызбзыщӏу си псэм щызэблэкӏыр. Абы къызжимыӏэфыр къызэпхощ зэманым тыгъэ къыхуищӏа бгъуэнлъэкӏым. Бжэӏупэм ӏут жыгыжьри сыту щым, ар хэт ищӏэнт щхъыщхъынкӏэ ирикъуну. Щӏыр зэпытхъащ, ишхащ зэманым щӏыр. Къыхощ жыг лъабжьэр нанэ и ӏэпкъынэу. Лӏэщӏыгъуэ кӏыхьым дэпсэлъа уэрам, уи макъыр тӏэкӏу ешэхами зэкӏэ, тӏэкӏу удагуами зыщумыщӏ уи. Уэрамыр куэдщи арщ ар къызыхэкӏыр. Си гъащӏэр щӏыпӏэ ӏэджэм щыхэтащ, ӏэщӏахыр тыгъэу къыщыфӏэщӏи щыӏэу. Иджы уи жэщым ныбжьу къыщотынш, къипсэур ныбжьым гупсэхугъуэу иӏэу. Ныбжьэгъур уи гъусэу ныбжь зыдзырщ, щыжеӏэр усакӏуэм и усэхэм ящыщ зым. Ныбжьэгъугъэр зыхуигъадэ зэрыщымыӏэр, я гупсысэкӏэкӏи зэтехуэу, я дзыхьи сыткӏи зэрыригъэзыр и усэм къыщыхэщ къудейкъым, атӏэ гъащӏэ гъуэгуанэ нобэми здытетхэщ. Псыпэр умыщӏэу псыкӏэ здэкӏуэр пщӏэкъым, жи адыгэм. Мы дунейм сэ жьы сыхъуащи, тӏэкӏу абы сыщыгъуазэщ. ӏуэрыӏуатэ жыхуаӏэрщ, дэ тхыбзэ диӏакъым-тӏэ. Мы дунейм лъэпкъ бзэкӏэ ӏуэрыӏуатэр къызощтэ, нарт пшыналъэ псалъэм, хъыбарыжьхэр, адыгэ хъыбарыжьхэр. Къинэмыщӏу усэбзэ гъэпсыкӏэ, Агънокъуэ Лашэ. Музыкэмкӏэ сыӏэбэнукъым, нэхъыбэжыр здэщыӏэр ара. Агънокъуэ Лашэ. Абы иужькӏэ нобэ псалъэмакъым нэхъ бгъэдэпшэн щхьэкӏэ, Пащӏэ Бэчмырзэ и цӏэ къыумыӏуэу хъунукъым, сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, мор джэгуакӏуэ тхэуэ щытакъым, Бэчмырзэ гъыбзэусми, езым итхар итхыжыфу щыта. Сэмэгумкӏэ къикӏрэ ижьымкӏэ Бэчмырзэ хьэрф жиӏэтэкъым, тхыпкъ жери тепсэлъыхьт. Нтӏэ, ярэби, уегупсысмэ, Русик зэрыщӏалэ цӏыкӏурэ сэ соцӏыхури-щэ, абы тхыпкъыу къигъэсэбэпар сыт хуэдиз хъунрэ? Дунейм тетӏакъым, езыми къыбжиӏэфынукъым. Иджы а псалъэмакъымкӏэ къыщыщӏэздзам мыдкӏэ къезгъэкӏэрэхъужыжынщи, мис Агънокъуэ Лашэ щымыӏамэ, Пащӏэ Бэчмырзэ щымыӏамэ, Щоджэнцӏыкӏу Алий, Кӏыщокъуэ Алим щымыӏэнкӏи хъунут. Къыбгурыӏуа? Кӏуащ Бетӏал псалъэ, укъакӏуэурэ. Тхьэгъэзит Зубер мис зы махуэ дунейми сыт и уасэ лъэпкъым. Абы нэ нэхъ дахэу адыгэ усыгъэм хыхьа слъэгъуакъым сэ бгым сыдокӏ тхылъымкӏэ. Зубер. Ар зы гупу къэкӏуащ. 23, 22 гъэм къа. Абы иужькӏэ уӏэбэмэ. Насыпышхуэ лъэпкъым усакӏуэ уиӏэну Бещтокъуэ Хьэбас хуэдэ. Ар усакӏуэшхуэщ, хэти сыти жреӏэ. Насыпышхуэӏэ. Нобэ дызытепсэлъыхь Ацкъан Руслан хуэдэ усакӏуэ лъэпкъым уиӏэну. Ныджы абы дэплъейуэрэ адэкӏэ къэкӏуэн, къэкӏуари къэкӏуэнурэ абы щӏэджыкӏыф нэужь я насыпщ. Къызыхэпхын яӏэщ. Гупсысэ, гъэпсыкӏэ, адыгэбзэ тӏуми яӏурылъщ. Абы къикӏкъым нэгъуэщӏ щӏалэ димыӏэу. Диӏэщ Лъостэн Музэ сыт и уасэ, мес Къанокъуэ Заринэ щӏалэ къапщтэр, Мыкъуэжь Толэ поэт хъарзынэщ. Диӏэщ Тхьэм и фӏыщӏэкӏэ. Ауэ иджы Руслан дей къэзгъэзэжынщи-щэ, псалъэм и хьэтыркӏэ Пушкиным хуэдэу жиӏащ, Глаголом жечь сердца людей, жери. Антӏэ, а урысыбзэр, ар урысыбзэкъым иджы глаголыр. Ар а гупсысэр Руслан епхьэлӏэмэ, уэлэхьи, а Пушкин щӏыжиӏа мафӏэдзым хуэдэ Руслан и усэм хэмыт. Хэткъым. Ар нэгъуэщӏ усакӏуэщи. Ауэ ар лъэпкъ къупщхьэ сытхэм теухуа Руслан укӏытэрэ укӏытэрилэщи-щэ, хужымыӏар ар Тхьэшхуэм иухауэ къыщӏэкӏынти, моуэ фӏыуэ илъагъу Лермонтовыр къыӏэрыхьэри, езы Руслан нобэ къэс лъэпкъым теухуауэ хужымыӏэр сэ сызэреплъымкӏэ, поэмибгъу Лермонтовым ейуэ зэридзэкӏамкӏэ жиӏэжа псори. Иджы ар хуит хъущ аби, езыр зэгупсысыр Лермонтовым жиӏат. Хужымыӏэри, мы дунейм щэ зы телъыджэ сэ адыгэбзэкӏэ сыкъеджам, мыр де Лермонтовыр щылъу укъеджэурэ. Игъащӏэкӏэ Лермонтовыр мыадыгэ усакӏуэу щытауэ къыпхуэщӏэнукъым. Абы нэхъыфӏ дыдэу ищӏар Лермонтовым щызэридзэкӏэ Лермонтовыр бзэ къигъэсэбэпара. Лантӏэщ бзэр, гупсысэр мыдэщэ псыщӏэж хуэдэу къожьэри ехрэ къэбыргъуурэ тӏанэ къигъэзэжри уэдаушхуэ жаӏэ, Бещтокӏэ уешэж абы. Иджы-щэ Русик гъэщӏэгъуэнраӏэ, утыкулӏкъым Русик. Утыку къихьу сэ схуэдэурэ уэт сыт жиӏэу и къамэ игъэдалъэу итынукъым. Ауэ абы и поэзиер нэхъ зэпхар сэ сызэрегупсысымкӏэ, сэ си гупсысэра зысщӏыжри-щэ, томитӏ сиӏэщ сэ, русская поэзия гъэпсыкӏэ къыщежьауи-щэ, абы итщ мыхуэдэ интимная поэзия жери. Интимность жыхуиӏэр сыт абы къикӏыр? Ар нэгъуэщӏ зыгуэри къыбгурыӏуэ хъуну мыбы жыхуиӏэр? А жиӏэну нетӏэ жыхуэсӏам хуэдэу-щэ, псори нэхъ теубгъуауэ кӏуэу, нэхъ теубгъуауэ кӏуэу, Русик умыщӏэхыу Лэсчэн аузым удешэри, уарэ мыр дауэ иджыри къэс сымылъэгъуарэ. Абы укъытешыжри, я пщӏантӏэм удешэу, абы моуэ плъэкӏри, бгы джабэ моплъэри, зэщӏопщӏыпщӏэ. Мыдрей джабэмкӏэ дэплъей, а хъарбыз абы кӏэрылъу щытахэр болъагъу. Псори а интимная лирикэ жыхуэсӏэм адэкӏэ-мыдэкӏэ-щэ хэпхъауэ хэтщ. Абы Русик-щэ хэӏэтыкӏауэ щӏэгуауэ нэхъыщу усэ зытхым щыщщ. Абы Русик итхам нэхъыфӏ дыдэу тетхыхьауэ си сэ пцӏы сымыупсым урысыбзэкӏэ зэритхар, ауэ Щоджэнцӏыкӏу Нинэщ. Телъыджэу итхащ. Телъыджэу. Усакӏуэм хужыпӏэфынур псори абы жиӏэнкӏэ, нтӏэ хэт хъуну Руслан? Усакӏуэ къудейкъым, псэрылажьэщ, псэкӏэ мэлажьэ. Ауэ, ну ар усакӏуэу щхьэкӏэ сэ согъэщӏагъуэ мы щитхым дей зори. Мыр Иджыкӏи директорщ, иджыкӏи поэтщ, иджыкӏи редакторщ. Дунейм тет мыбы усэ щитхыр нэхъыбэм къысхуэщӏэкъым. Ауэ насып лъэпкъым иӏэщ, насып адыгэм. Нобэ дэ усыгъэр здынэса а нетӏэ жыхуэсӏа цӏитӏыр, унэцӏитӏыр мис мыхуэдэу зэдокӏуэ. Зэщхькъым зыкӏи Бещтокъуэри Ацкъанри, ауэ теукъуэдияуэ адыгэбзэм уашэ, уашэ, уэгум урашэ, хьэрш жыхуэтӏэ космосым уашэри, укърашэхыжри утӏысу уегупсысыжа нэужь. О, ди Тхьэ, Тхьэ, сыту си насып сэ мыхуэдэ бзэ адыгэм иджыри диӏэу сщӏакъым жыпӏэу уогупсыс. Руслан теухуауэ жыпӏэ хъуну уей сэ Джэбрэӏил жиӏам тыжесӏэжын щымыӏэ. Ауэ нобэ дызыхэт дунейм тхылъым и пщӏэмрэ тхылъым и дунеймрэ. и кӏэух хуэдэу болъагъур, уигъэгузавэу. Пэжщ. Уигъэгузавэу хуэдэу болъагъур иджы езы Руслан а тхылъыр къызэгъэпэщыным, тхылъ къыдэгъэкӏыным, тхылъ убзыхуным, езыми тхылъ итхыным теухуауэ псэу цӏыхущ, и гъащӏэ псор зытеухуар ара къапщтэ нэужь. Мыбы музыкэ итхым, сэ сурэт тӏэкӏу сщӏы нэужь, зыгуэрэ утрегъэу, мыр абы тримыгъэуу икӏи абы и псэр абы ихьу, Ауэдэу ауэдэ цӏыхуращ иджыпстуи нэхъ гугъу ехь дыдэхэм ящыщ зыуэ жыпӏэ хъунур. Езым итх ӏуэхугъуэр щхьэхуэу къызогъанэри, и гупсысэкӏэ зыхэт дунейр ара жыхуэсӏэр. Дунейм иджыпсту тхылъ къытрадзу, тхылъ зы тхылъыр адрейм тратхыкӏыжу щыщыта зэманыр илъэс щитху хуэдиз хъуура, илъэс тысячи шестьсот годрэ, минрэ щих гъэра? Щих гъэра. Абы щыгъуэм тхылъыр Типографие щыӏэу абыкӏэ къытебдзэу къыдэбгъэкӏ хъууэ щыхъуари, къапщтэ нэужь илъэс щиплӏ хуэдиз хъура. Илъэс щиплӏ хуэдиз хъуа тхылъ жыхуэтӏэр нобэ дэ дызыхэт ӏуэхугъуэрэ мыр игъащӏэ лъандэрэ щыӏэ хуэдэу къытщохъу дэ. Мыхьэнэншэ, мыхьэнэ имыӏэ хуэдэу къытщохъу, ауэ дунеижьыр зэфӏэувэщ, тхылъым иубзыхущ аби, дунеижьыр къутэжа а тхылъым иубзыхуа дунейр. Иджыпсту нэгъуэщӏ дуней дыхохьэ дэи, Дэ иджы тхылъым и мыхьэнэр зиӏысыр дымыщӏэурэ нэгъуэщӏ дуней къытлъыкъуэкӏа. Аращи. Тхылъ щыхуэмеиж дуней. Тхылъым дыхуей мыхъурэ тхылъ щыхуэмеиж дуней дыхъуащ. Тхылъым дыхуей мыхъу, тхылъым дыхуэмыныкъуэурэ. Щхьэкӏуэщтым тхылъым ухуэныкъуэн щхьэкӏэ мыбдежым Джэбрэӏил жиӏа кърибжэкӏа тхакӏуэ, усакӏуэ къудей ауэдэ тӏэкӏутэкъым щыӏэн хуеяр. Уэру, адыгэбзэкӏэ адыгэбзэкӏэ зэпсалъэу, адыгэбзэкӏэ зэныкъуэкъуу, адыгэбзэр дунейм тету. Псалъэмэкӏэ урысыбзэкӏэ къыдэкӏар сфӏэфӏкъым, жери жеӏэ Джэбрэӏил. Иджыпсту сэ си гум къеуэрэ пщӏэрэ? Руслан къищтэщ абыми урысыбзэр адыгэбзэ ищӏа, псалъэмэкӏэ урыс усакӏуэр Лермонтовыр адыгэбзэ ищӏа. Зэдзэкӏыным теухуауэ. Иджы зэдзэкӏын ӏуэхугъуэр-щэ Урысейм я поэзиер зэрыщыту къащтэ аби Пушкин сымэ дей къыщежьэура, илъэс щитӏ хъуура къапщтэ нэужь. Мы Урысей дуней псор зыгъэзыдж. Жуковскэ сымэ дей. Илъэс щитӏ хъуура? Ара. Илъэс щитӏ. Дуней псор зыгъэзджыздж культурэр зэрыхъурэ илъэс щитӏ хъуура. Къызэщӏэлындэщ аби. Я дунейр къызыпкърыщэщщ аби, къауэри, епщыкӏубгъуанэ лӏэщӏыгъуэм и пэщӏэдзэм дей къежьэщ аби, нобэ пхуэмыухыжыным хуэдизу уэру ауэдэу йокӏуэкӏ. Гъуни нэзи имыӏэу йокӏуэкӏ нобэ къыздэсым. Иджыпсту тӏэкӏу ужьыхыу щӏидзар, ауэ иджыри къэсыхункӏэ ауэдэу екӏуэкӏа. Иджы дэ Урысейм къыдигъэкӏа Урысейм къыщӏидза а революцэр езы урысхэм декӏэ культурэ, культурэ къыщӏидзар, ар езыр Францием я поэзием тратхыкӏыу, Англием я поэзием тратхыкӏыу, ар зэрадзэкӏыу, япэщӏыкӏэ къызэрыщӏадзар. Псом хуэмыдэу Байрон. Пушкини, Лермонтови, адрей Жуковский сыти псо гуэри къащти къызэрыщӏадзар мо Европэм къыщекӏуэкӏ поэтическое направление, поэтическое течение арахэр зы къэмынэу къызэрадзэкӏрэ мыбдежым къралъхьэрэ урысыбзэкӏэ ар ятхыжу зыгуэр хуэдэу къыщӏадзэри, сытми иужькӏэ урысыбзэ Серебряный век жыхуаӏэр уже урысыбзэ дыдэ хъуа. Ауэ французыбзэкӏэ гупсысу, урысыбзэкӏэ ятхыу щытауэра япэрей усакӏуэхэм. Мыбдежым дэ дызыхуэныкъуэ ӏуэхугъуэм теухуауэ Си гур игъэзэгъа Джэбрэӏил Руслан зридзэкӏа ӏуэхугъуэм теухуауэ урысыбзэкӏэ тхауэ нэхъ поэтическэ лъэщ дыдэу щыӏэм урысыбзэм кърихщ аби занщӏэу адыгэбзэм ирилъхьа. Псалъэмэкӏэ Шекспир зэбдзэкӏыну щытым. Инджылыбзэ пщӏэн хуей? Пщӏэн хуейщ. Инджылыбзэкӏэ инджылыбзэм къипхрэ адыгэбзэм иплъхьэн хуейуэра? Француз поэт гуэр Маларме зэбдзэкӏыну щытым, а французым къипхыу мыбы къиплъхьэн хуейуэра? Гарсиа Лоркэ зэбдзэкӏыну щытым, испаныбзэм къипхыу адыгэбзэм къиплъхьэн хуейуэра? Арыншауэ ар зэдзэкӏа хъукъым. Арыншауэ ар зэдзэкӏа хъукъым. Зы бзэм къипхыу нэгъуэщӏ бзэм а бзэм къыщикӏи къыщикӏыжынукъым игъащӏэкӏэ. Зы бзэм къыбох. Аби мыдрей бзэм щӏэрыщӏэу щыбоухуэ. Мис абы ещхьыркъабзэу Руслан иухуауэра Лермонтовыр. Щӏэрыщӏэу адыгэбзэм щиухуауэра. Мыр Лермонтовыжкъым, мыр адыгэ Лермонтовура. Ара? Индием я я я ӏуэрыӏуатэуи бжы, Японием я я я усэуи бжы, Китайм я хроникэуи бжы, Италием я сытми, ауэдэу дунейм сыт щыӏэу щытми, ахэр зэдзэкӏауэ дэ димыӏэ нэужь, ди стӏолым адыгэбзэкӏэ темылъ нэужь, дэ иджыри литературэ зэщӏэува димыӏэу убж хъунущ. Ар зи бзэ къыщежьар уэ уи бзэм къыщыпхьым дей, абы и дунейр уэ уи дунейм къэпхьмэ, ар ужей хъунукъым зэи. Ауэ. Уэ уи дунейкӏэ бухуэн хуейуэра? Уэ уи дуней хуэбухуэн хуейуэра? Ара перевод. Дунеищӏэ щӏэхъури аращ. Дунеищӏэ щӏэхъу къыщӏэунэхури аращ абдей. Сэ къызэрыслъытэмкӏэ, Ацкъан Руслъан усакӏуэу къалъхуа. И анэм къыщилъхуа дакъикъэм щӏедзауэ усакӏуэ. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, адрейхэм мы дунейр зэрилъагъум емыщхьу, адрейхэм дунейр зэрызыхащӏэм емыщхьу Руслъан зыхищӏэт икӏи илъагъурт. Сэ зэрысщӏэжымкӏэ, сэ Руслъан нэхъ илъэсищкӏэ сынэхъыжьщи, еханэ, ебланэ, етхуанэ сщӏэжым апхуэдэ а ныбжьым иту классым щӏэсу и усэхэр мыбы къигъэхьрэ къытрадзэу щыта Налшык газетым. Радиои къыщати щыӏэу, телевидении зэзэмызэ къату. Абы къикӏыр адыгэ псалъэм и мэр къыщӏехьэ. Адыгэ псалъэм и мэр къыпщӏимыхьэу минрэ усакӏуэу зыбжыжми, усакӏуэ ухъунукъым. Мэр псалъэм и мэр къыпщӏихьэн хуей. Русланрэ сэрэ куэд зыдэтлъэгъуа, куэди зыдэтшха, куэди зыдэтщӏа, игъащӏэм зы закъуэ мы къэралым икӏат ар, хамэ къэрал гуэр едгъэлъагъуным мы тхьэмыщкӏэжьым жытӏэри, ари зышар сэра. Щӏалэгъуалэ гуп, комсомол гуп дикӏауэ щыта цӏыху тӏощӏрэ пщӏым дыщӏигъуу, абы усакӏуи дыхуейщ жытӏэри Руслан зэтшауэ щыта. Сириемрэ Иорданием дыщыӏащ. Икӏи Руслан ди гуапэ зэрыхъунщи, абы усэ ӏэрамэфӏ къыздишауэ щыта. Я хъыджэбз дахэхэм теухуауэ, хэкум хуаӏэ лъагъуныгъэм теухуауэ, е щыӏэкӏэм теухуауэ, е псэукӏэм теухуауэ. Абыкӏэ жысӏэну зыхуейращи, Руслан и адыгэм, и гур адыгэм хуэмыгъуэ хуэдэу къокӏуэкӏ. Ауэ ди усакӏуэ псом ещхькъым ар. Махуэ къэсыхункӏэ кӏий-гуоуэ адыгэ хэку, адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ жиӏэу пхуитхынукъым. Итхми ар Русланыжкъым. Ар мо нэхъ кууэ философие ӏуэхум хэту гъащӏэм хоплъэ, гъащӏэм йоныкъуэкъу, гъащӏэм и и гуфӏэгъуэри и хэлъ гукъеуэри псори къегъэлъэгъуэф. Япэрей тхылъым щыщӏэдзауэ нобэ иужь дыдэ къыдэкӏа тхылъышхуэр фигъэлъэгъуа хъунщ а тхылъышхуэр. А тхылъышхуэр, нтӏэ, мис ар. А тхылъышхуэр нэсыхункӏэ псори къыщыдэкӏа махуэри, къинэмыщӏри, къинэщӏари фӏы дыдэу сощӏэж. Итӏанэ сэ Руслан зесхуэурэ, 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 ар езым апхуэдэу къыбжиӏэкъым абы тыншу, ауэ Лермонтовым и поэмибгъур адыгэбзэкӏэ зэрезгъэдзэкӏар сэращ абы. Сэ жесӏам, мыр зэдзэкӏ, Руслан. Мыр уэ зумыдзэкӏым зэздзэкӏын иджыри къэсгъуэтакъым зэ. Усакӏуэ нэхъ цӏэрыӏуэу диӏэхэм зым хущӏэмыхьу, зым зэман имыӏэу, зым Лермонтовыр езым нэхъ фӏэлъахъшэу. ӏэджэми ӏэджэу зыкъысхуащӏащ, ауэ Руслан Де сыкъэувыӏэщ абыми, ари дапхуэдэу зэрызэридзэкӏар абым нобэ сатыр мин зридзэкӏыу щытмэ, пщэдей газетым тездзэу хуэдэу къытедза псори Лермонтовым и Кавказ поэмэхэр, адыгэхэм теухуа поэмэхэр. Итӏанэ Лермонтовым и гъусэу къыбгъэдэтӏысхьэу, зэгъусэу ятхам хуэдэу ещхьу, техуэу, Икӏи уи гур къыщӏиубыдэу хуэдэу дахэу зридзэкӏа. Къуохьэжыр дыгъэр къеплъэкӏыжу, аузыр жэщым хуэхьэзырщ. Мэужьыхри пшэплъыр мэуфӏыцӏыжыр, гухэлъ зэщӏэлъым и чэзущ. Бгы задэм пшагъуэр кӏэроувэ, щэху щӏыӏэр уэхым хошэпсыхь. Ябзыщӏу щӏым зэрытеувэр къурш бжэнхэм лъагэу къыщакӏухь. Бгы нэкӏум ӏэщ умылъагъуж, и нэр кӏыфӏыгъэм къыщылыду кӏэнауэм зэпрож дыгъужь. Щакӏуэ емышыр хьэджафитӏыр щӏагъэӏа щхъуэжьым итщ иужь, зэрыгъэгушхуэу зыр зым тож. Щытщ мэзыр и щхьэм щӏэгупсысу. Мо щхьэукъуэным нэсыпар жьыбгъэ къуейщӏейр къызэреӏусэу къыхощт и фӏэщу зигъэгусэу, щхъыщхъ макъыр щӏым щызэлъищӏысу мэхъущӏэ, темыпыӏэж. Къежыхьыр жьыбгъэм сэхъуабынщи, емыдэӏуэжу зыутӏыпщам, пщыхьэпӏэм къыхэӏукӏ жыпӏэну кӏыгуугум жыжьэу макъ щегъэӏу, хигъэщӏу уи гур зэм мэщэӏу. Къуаргъыжьри ныбжьу тесщи жыгым дунейм щӏокӏие димычыхыу, щожэх Тэрчыжьыр нэхъ жыжьэӏуэу мы къекӏуэкӏ къомым щӏэмыдэӏуу, езым и ӏуэхур зэрехуэж. Мывэжьхэр зэм. зрегъэунтӏэӏур, зэм кӏыхьу и щхьэ хуопсэлъэж. Си гъащӏэр шэсурэ гупсысэм къытригъэзэжу зекӏуэ макӏуэ. Щӏэщыгъуэу щыжеӏэр щитӏрэ хыщӏрэ сонету зи ӏэдакъэщӏэкӏ Ацкъан Руслъан и зы сонетхэм язым. Къэбэрдей-шэрджэс усакӏуэхэм ящыщу сонет нэхъыбэ дыдэ зытхар Ацкъанырщ, я темэкӏи, я ухуэкӏэкӏи, я фащэкӏи зэмыфэгъуу. Ныжэбэ си гупсысэр щтэӏэщтаблэщ. Къыхыхьэри хэкӏыжри къысхуэмыщӏэу. Псэр жьым ириудэкӏ уэздыгъэу маблэ, уэгу щӏагъым щызэблэкӏым къыхэмыщу. Сыт псэр зищӏысыр, сыт ар зыщыгъуазэр? Толъэт а упщӏэр ӏупэм хьэндырабгъуэу. Абдежым щӏыӏэу погуфӏыкӏыр мазэр. Ауан щэхурыпхъуэр хоцӏуукӏ Шыхулъагъуэм. Иджы иужь дыдэ къэхьат мо тхылъыр, мис модей щӏэлъыр. Мыри жызмыӏэу хъунукъым. Ныджыжьэ пшэм хэт унэр поэмэр. Ар зэритхыфам щхьэ згъэщӏагъуэр ар зи. Мис мыхуэдэу ищӏ псо Ацкъан Руслъан-щэ езым и автобиографие жыхуаӏэра итхыжа. Ар зэрыз нобэр къызэсу жесӏакъым ар, ауэ гу лъумытэнкӏэ ӏэмал иӏэми, ар къудейм зэрырикуар согъэщӏагъуэ. Зегъэпщкӏу абы сытым дей. Зыгуэр япэ иригъэщ хуэдэу, ауэ-щэ мис афӏэкӏ имытхамэ, усакӏуэшхуэщ. Ар зы. Сыкъэмыпцӏэ мыбы сонету щищрэ пщӏырэ итщ. Иджы сонетым абы и тхыдэм сытепсэлъыхьу щӏэздзэмэ, абы куэд ихьынущ, ауэ дуней псом ятхар умыщӏэу утӏысу сонет пхуэтхынукъым. Гъэпсыкӏэр пщӏэн хуей, абы фащэ щыптӏэгъэнур пщӏэн хуей. Ауэ ахуэдиз сонетым гупсысэ къытримыгъэзэжу птхыныр телъыджэщ. Мис ар адыгэ литературэм дунейм тӏэкӏуи сыщыгъуазэ хуэщ, мыбы ятхауэ щыӏэхэми-щэ, сонет щищым щӏыгъу зым Шекспир щэрэ щэныкъуэрэ плӏэрэ иӏэура. Сервантеси ахуэдэ иӏым, Гюгои иӏым, ауэ ар Тхьэм ещӏэ ар нэхъ. Аргуэру нэхъ къыщӏищтар нетӏэ жыхуэсӏа, нэхъ зыщӏиуфэ хуэдэурэ и гум илъыр жиӏэфауэра. Мы тхылъыр-щэ цӏыхум ялъэӏэсыну сэ сфӏэфӏт, пшэм хэт унэр. Иджы пшэм хэт унэр-щэ тӏэкӏу уи гъын къегъакӏуэ укъеджа нэужь. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, езы Руслан пфӏэгуэныхь мэхъуж. Дунейм ахуэдэу утет хъунукъым. Псори уэ пфӏэгуэныхьу уэ. Ара и псэр къабзэщи, ара. Псэ къабзэ уимыӏэу игъащӏэкӏэ сурэт пхуэщӏынукъым, игъащӏэкӏэ музыки пхуэтхынукъым. Дапщэщми къыукъуихужыну. Мис мы си сэмэгумкӏэ щысыр мыбдей дыщытӏысакӏэ. Насыпӏэ лъэпкъым хуэдэу сурэтыщӏ зиӏэр, насыпӏэ Бгъэжьнокъуэм хуэдэу уиӏэну. Къинэмыщӏауэ Къып дунейм ехыжам хуэдэ. Лъэпкъыр лъэпкъ зыщӏыр художник, композитор, усакӏуэ, тхакӏуэ. Адэкӏэ зэрегуакӏуэщи, насыпышхуэу сэ собж, мис. Ар иджы мыр художник къудейкъым, Руслан къащти. Мыри поэтщ, гупсысакӏуэшхуэщ. Умыгупсысу сурэт пхуэщӏыну. Ар псэм и лъагъуэра, псэм лъагъуэ куэд къыбгъэдокӏри, мис апхуэдэу щытщи, Руслан и псэр зэрыкӏуа лъагъуэм-щэ, езыр къызэплъэкӏым игъащӏэкӏэ къыхуэгъэлъэгъуэну сэ сыкӏэлъоплъри, нэхущ. Тхьэм лъэпкъ тхуигъэпсэу. Псом хуэмыдэу Руслан пщӏэ лей хуэфащэу сэ къызолъытэ и сонетхэм щхьэкӏэ. И сонетым хуэдиз зытха езы Шекспир дыдэ итхакъым апхуэдиз. Абыкӏэ жысӏэну зыхуейращи, а сонетыр мис мы драматургхэм драмэ, пьесэ щатхым я къызэрехьэлъэкӏым хуэдэу нэхъ жанр гугъу дыдэр арат. Усэным, усэн ӏуэхум гугъур нэхъ мы сонетхэр птхынура, ари къехъулӏа. Щищым щӏигъу итха. Иджыри, иджыри ирегъэкӏуэкӏ. Сэ илъэс тӏощӏрэ плӏырэ хъуауэ Адыгэ псалъэм сыщолажьэри, редактор нэхъыщхьэуи, Руслан и усэхэр къихьауэ абы къыщихьым дей зы страницэ нэхъ мащӏэ, зы напэкӏуэцӏ нэхъ мащӏэ къихьэм. Махуитӏ-щы нэхъыбэ щӏэзгъэлъым. Тызодзэри сожьэж, щхьэкӏущымыр си ныбжьэгъущ. И усэхэр фӏыуэ солъагъу, и дуней тетыкӏэр зэхызощӏэ, и дуней тетыкӏэр зыхэсщӏэм и мызакъуэу икӏи зыщӏызогъакъуэ, икӏи зыкъысщӏегъэкъуэж. Абы и лъэныкъуэкӏэ Руслан щхьэкӏэ сэ сымыщӏэн щыӏэкъым. Иджыри илъэс блыщӏрэ илъэс тӏущрэ куэд хъуӏым. Апхуэдиз къипсэуну, и ӏуэхухэр дэкӏыну, итххэр кӏуэ пэтми нэхъыфӏ мыхъуу щытмэ, нэхъ ӏей мыхъуу апхуэдэу итхыну си гуапэщ. Си ныбжьэгъужь, фӏыгъуэу щыӏэм я нэхъыфӏыр Тхьэм къуигъэхъулӏэ, дыпщогугъ, адыгэр къыпщогугъ, куэдрэ куэдрэ а уи къалэмым къыпыкӏ усэхэр зым нэхърэ зыр нэхъыфӏу дунейм куэдрэ Тхьэм утригъэт. Усакӏуэм псоми псэ хелъхьэ. Сурэт щӏам хуэдэу абы уи нэгу къыщӏегъэувэ дунейм и щытыкӏэр, абы дахагъэу тетыр зы мащӏэ дыдэми мыхьэнэшхуэ зэриӏэр. Ацкъаным и сонетхэр темэкӏэ зэхэбдзу щӏэбдзэмэ, гу лъумытэну ӏэмал иӏэкъым лъэпкъым, хэкум, цӏыхугъэм ятеухуа лирикэр зэребэкӏым. Лъагъуныгъэ лирики хэтщ къищтэ темэхэм, ауэ ар мащӏэщ. Аргуэру гъэрэ щӏырэ зэхэкӏащ. Сыкъигъэпцӏакӏэщ сэри лъагъуныгъэм. Сфӏэщӏат къыптепсэм хуабэ зэфӏэкӏа, щӏэрэщӏэжыным щхьэкӏэ гъащӏэ ныкъуэр. Арщхьэкӏэ къыспигъаплъэм сыхуэдэгут, симыужьыгуами гъащӏэм сыт хуэдизрэ. Ялъагъум хуабэ жыгхэри къопӏэпӏ, зэрыгъэжакъуэу щӏыӏэр къыкӏэлъысу. Аргуэру гъэрэ щӏырэ зэхэкӏащ, псэм фӏэкӏуэдауэ хъуар зыхигъэхьэжу. Иджыри зы гухэлъым сыпыкӏащ, згъэкӏуэнущ гъащӏэр, ари къысщыхъужу. Итӏани гъащӏэ хъужыр лъагъуныгъэрщ. Аращи мафӏэр, адрей псори ӏугъуэщ. Тхылъыр тхылъ пщӏын къудейкъым. Тхылъыр тхылъ щыхъур а уэ птха тхылъым редактор жыхуэтӏэр хэтӏысхьу-щэ, лейр мыдэ пхъащӏэм къабзэ хъуу зэриупсым хуэдэу, мис ар а псалъэ романуи сощӏ, сытуи поэмуи сощӏри, ар ӏуэхушхуэщ. Зэрымыщӏэкӏэ Америкэм я кино гуэр сеплъа, Гений жери. Зыгуэркӏэ феплъами сщӏэкъым. Гений, гений. Да. Тхакӏуэ гуэрым теухуауэра, редакторымрэ тхакӏуэмрэ теухуауэра. Редакторым тхакӏуэр, тхакӏуэм тхакӏуэ къызэрыхищӏыкӏар. Аращ редакторым и. Редактор, редактор мыхъуам тхакӏуэр зэрыталантливэу къэнэжынурат, ауэ тхакӏуэшхуэ хъунутэкъым. А редакторыр Ауэдэ редактор, ауэдэ а редакторыр езыр талантышхуэу щытра, талантхэр зыгъэхъуж талантыр дауэ къыпщыхъурэ? Да. Талантхэр талант зыщӏ талантыр дауэ къыпщыхъурэ? Апхуэдэу хужытӏыфыну ӏэдэ, Руслан? Уэри араӏэ абдежым щытщ, абдежым щытщ ар иджыпсту а щӏыпӏэм деж щытщ. Нало Заур-тӏэ сэ Сызэрыщӏалэ цӏыкӏурэ сыпыщӏауэ бощӏэ дызэныбжьэгъу. Ныбжьэгъум, адэ, адэ пэлъытэу къызпыщытар-щэ. Руслан абы и тхылъ къадигъэкӏыжа зы къэп тхылъищ къыдигъэкӏати, Джэбрэӏил жиӏа, мы сыхэтӏысхьэжри, Нало Заур сым сыкъеджащи, уэлэхьи, мыр мыхуэдэу къыдэбгъэкӏыж мыхъуну, къысхуэгъэгъу, лӏо есщӏэну жиӏати. Нало Заур сэрэ дызэрыцӏыхуу щыта пщӏэрэ сэ? Сощӏэ. Нтӏэ сэ абы гуэныхь къэпхьымэр сэ къызощтэри, Нало Заур къыбжиӏэнур арати, хэтӏысхьи, Заур и тхылъ усэр гъэхьэзыр. Игъащӏэкӏэ къэпцӏыхужынкъым, а Нало Заур усакӏуэшхуэу щымытауэ. Мис ар мис мыбдеж щӏэлъщ. Къыбгурыӏуа? Ауэдэ тхылъ дапщэ Руслан зэригъэпэщыр? Сэ сщӏэуэ. Ауэ абы е Кӏыщокъуэм ейми еплъыжами хэт ейми щӏэ. Еплъ нэхърэ къиплъ, жи адыгэ псалъэжьым. Уэ а къиплъым нэхъ гу лъытэнкӏэ мэхъу, къыбгурыӏуа? Е зы псалъэр здэщытын хуейм щымыту, е зы хьэрф здэщытын хуейм щымытмэ, усэр жьгъыжьгъыжьгъыжь жиӏэу мэщащэ. Ар тхьэкӏумафӏэщ абыкӏэ Руслан. Ара редакторыр. Руслан иджыкӏи усакӏуэщ, иджыкӏи цӏыху дыщэщи, иджыкӏи усакӏуэшхуэри тхакӏуэщи, зыри жытӏакъым дэ Руслан и новеллэ цӏыкӏухэр пцӏыхурэ, уеджа? Нтӏэ. Дахащэ-тӏэ. Нтӏэ, хуит сыкъэфщӏым и зы усэ сыкъеджэнт сэ. Хьа, къеджэ. Умыщӏ си жагъуэ дыгъэ къыкъуэкӏыгъуэм. Къэкӏуэну махуэм нэхур щӏумыгъэкӏ. Сфӏощӏ симыӏэнкӏэ нобэ гурыфӏыгъуэ. Къыслъыбгъэсыну псалъэ ӏэфӏым фӏэкӏ. Умыщӏ си жагъуэ дыгъэ къухьэжыгъуэм, жэщ кӏыхьым хуейуэ ар зэзгъэзэхуэн. Уи цӏыхуфӏагъри хэту абы щыгъуэм зы пщыхьэпӏэфӏ нэхъ мыхъуми къысхэхъуэнщ. Умыщӏ си жагъуэ зэи, къытлъыс гъащӏэр лей лъэпкъ хэмызэгъэну мащӏэ тӏэкӏущ. Я пщӏантӏэм зэгурыӏуэхэм гуфӏапщӏэу гъатхэ жыгри къыщотӏэпӏ. Нэщхъей щхьэ, псори итхыр нэщхъей щӏэщӏэу. Нэщхъей. Сэ нэхъыбэу абы и усэхэм сфӏэфӏыр мис а лъагъуныгъэ жысӏэнщи, адэ гум щыгъэпщкӏуауэ. Мис а а гупсысэр хызолъхьэри, моуэ пщыхьэщхьэм тӏэкӏу уетӏысэхыжауэ, уигъэгупсысу, мис а усэхэр къапщтэрэ укъеджэмэ, моуэ уи гум зрегъэпсэхур. Иджы усэр щӏатхым сыгиту жыпӏарэ? Щхьэ уи щхьэ къыхуэпщтура усэ? Ар уи щхьэ къыхуэпщт. Гупсэхугъуэ ептырэ? Гупсэхугъуэ къуитмэ, мы дунеижьым ущӏигъэгупсысыкӏрэ уиӏэтрэ хьэршым уихьрэ, абы зыгуэр щыплъагъурэ укъихара усэм? Нтӏэ, цӏыхугъэм теухуауэ сэ зыгуэр бжесӏэн. Цӏыхур къызэрыпцӏыхунур уригъусэурэ шыгъу дыбошх, фошыгъу дыбошх, шыгъу пӏастэ дыбошх, ар къыбогъанэри, Дунейм тету пӏэрэ гугъу емыхь зыгуэр, гугъуехьыпӏэ имыхуэ? Сэ Ацкъан Руслан зэрысцӏыхурэ а джыдэм гъумэу зыгуэр къыбдэӏэпыкъун хуэдэу, моуэ си ӏэр игъащӏэм слъэгъуакъым къызикӏар, хъумп, жери дамащхьэ къыпщӏегъакъуэ. Жыпӏэным уегупсысыну нэмысу къыкъуокӏ. Ар зиӏысыр бжесӏэфынукъым. Зэ. Ар зэкъым, тӏэукъым, пщӏыкъым, тӏощӏым, ауэдэ. Абы къикӏыр сыт? Жыжьэу-щэ гуащӏэ жыхуиӏэм къикӏ абыра, энергетикэ жыхуаӏэра, гуащӏэ. Руслан гуащӏэ зрихьэм кӏуэцӏриудыфу къыщӏэкӏыну хьэршри сытыр, къыбгурыӏуа, нэгъуэщӏым и псэм лъэӏэсыфу. Апхуэдэ цӏыхущ Руслан. Ар сэ дызощӏэ. Абы нэхъыфӏ сыт щыӏэ? Абы и закъуэкъым. Ныбжьэгъур ныбжьэгъущи, унагъуэ дыщэ. Руслан дунейм зы цӏыху ехъулӏам щхьэгъусэкӏэ ехъулӏащ. Абы зы къуэрэ, абы и къуэр. Дунейм зыгуэр хэслъагъукӏым абы и къуэр хызолъагъукӏ. Нысащӏэм хуэдэщ, ауэ щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъу, къару бгъэдэлъу, псэ иӏэу. И къуэрылъху цӏыкӏухэри ара, и пхъурылъху цӏыкӏухэри аращи, дахэщ, дахэщ, унагъуэ дахэщ. Усакӏуэм гуауэри гуфӏэгъуэри егъэлеяуэ зэхещӏэ. А псор абы япэу и гум пхокӏ. Усакӏуэ нэсым зэхищӏэр и усэм хелъхьэри, абы кърегъэл. Атӏэми абы къигъэщӏа гупсысэр къызыгурыӏуэ щыӏэху, усакӏуэри щыӏэнщ. Илъэситӏкӏэ къесхьэкӏа зы гупсысэ. Ятӏэунэ, ятӏэ лъэгу сызыщӏапӏыкӏам жери. Ацкъан Руслан деж зэри тестхащ абы. А усэр абы нэхъ зыхуэкӏуи слъэгъуакъым. Ятӏэунэ, ятӏэ лъэгу сызыщӏапӏыкӏам къыщыкӏынут ӏэгъэбэгу псы зэкӏэлъыпкӏам, шыгъуэгу гъагъэмкӏи гугу тест, хьэблэ зэщӏигъэсту, а джэ макъым си псэр къист, дзэм къысхэуэрт мастэу, чырбыш унэ жыгей лъэгу пэшым сыщӏэкӏам, уафэ иныр ӏэгъэбэгущ, къэкӏуэнур блэкӏащ, кӏыгугу макъым къигъэнэху ятӏэ унэр къопщ, пщӏантӏэм удз къыдикӏутэху сыкъалъхуж къысфӏощӏ. Ацкъаным деж.